Hnak com neu nei ri a si ih, Bawipa, nangmah na hla tikcu sunglawi ngai kin zawn sal ai. Cak le him deuh in na biakinn thianghlim sungah nangmah biatu le na thangphattu in minung he zat kin ko khawm an kin ang he lungawi thu rel le hming thangphatnak na pe ih. Amen. Kin pumkhawm na hming in pumkhawmnak kin nei fangin kin hnenah kin telpui te kin lingman khai kin ang ih na pawnkam te, na thunung te tunah a thar in thazaang langsaltu kin i man in Thlarau le Thianghlim nangmah na sawm ing na daihnak bangin i hmang in kin vek set a ngaitu te thinlung a khai Thlarau le Thianghlim nangmah thotho in lingthiamnak te lo kin pe duhnak dai in autu Jesuh Khrih min sawm in kin biak kin Pathian. Amen. Tuzing caan ai hmun khat ai ruat tlang tu ai rilhnak Baibal pawnkam kin zacia kin lingcia hnak te in a pui le a thar in thazaang langsal tu sing le Hebru a khanpui 11 a beu pakhatnak siar pui sing. Hebru a khanpui 11 a beu pakhatnak. Zumnak nei timi cu kan ruahsanmi kan ngah tengteng ding ti zum le kan mit in kan hmu thei lomi a um rih rori a si ti zum khi a si. Zumnak sang hna. Cun Jeim laikuat a khanpui 2 a beu 17 hnak ah. Cu bantukin zumnak khal a si. Tuahnak a tel lo ahcun zumnak cu a thi a si. Tuzing caan ai hmun khat ai rel tlang le ruat tlang tu ai nei hnak tu sang hnak, sang hnak a ṭuh le a sit ti a si maw? Tulai zu en ṭuh, zu en sit ti khitsa zeiman in ca sang hnak khai he a ṭuh le a sit lo um ve. I le, tunah kin te, kin vek chan in sangtu ti duh ni sing. Kin Bawipa Jesuh Khrih he kin nun autu i ti he sang i sing. Kin vek chan pakhat ten zawt duh ni sing lai. Sangtu i aw sim ti duh ni sing lai. I ti teng tu i sing. Na biang thar awm ti sing lai. Thar i ti teng teng tu i sing maw? Kin vek chan in ai su khai. I le Matthai a khanpui 7 a beu 15 lam in 20 tiang kin sik fangah zei hmu thil i sing ti fangin thingkung pahnih in tahṭhimnak Bawi Jesuh in kin rel i pakhat sawn tu thingkung he thei pha thei ai, pakhat sawn tu thei pha lo thei i ti. Thei pha lo theitu tu cemi thingkung khia vawng tu ai mei sungah paih tu i ti. Ciaman in thingkung khai thei pha a theimi maw, thingkung khai ai pha thei a theimi, ai tlak thei a theimi ian he pha deuh in khawi tu i ti he kin Bawipa Jesuh Khrih ai thutahṭhim kin rel hna hi. Cia bangin sang hnak khai, sang hnak khai, sang hnak a sit ngaingai tu zei lar tu pa a thei lar tu i, a thei lar tu i. Sang hnak a ṭuh kin ti hnak khai he a thei lar tu i. I le khaw hlanlai Thukham hlun sung ai sangtu mi te sang hnak tem neu sik a si. Mi tuah Hebru laikuat sung ai kin siar hnak a peh vivo kin sik fangin a beu 7 hnak lamah tu zei hmu i sing ti fangin Noah ai sang hnak he hmu i sing. Noah san lai ah Noah hnenah Pathian in zei ti pa? Noah, leilung bum mi te sual ze hang manin i thurel ngai lo manin leilungpui he ting som tu i ti. Leilungpui vek chan in ting som tu i ti. Cia manin Noah lawng satu, lawng bawntu tin he Noah hnenah Pathian in ruai i. Cia san lai ah, Noah san lai ah ruah ti hnak um lo i ti. Baibal thiam tein, Baibal lila te, leilung bum thilri lila te pawl in he a sik fangin ruah si ti he um awng lo i ti. Ciami lai ah ruah si ti um lo. Cia ruah le um lo tu khat lamah Noah dinhmun ah sik a sik kho. Leilungpui ting nik tu, ting som tu ti hnak he Noah an ruat cico, ruat cico fang a cang thil tu lo i tin he ruah hnak nei bai deuh. I na pui kho Pathian in he leilungpui he ting som tu in tin a ti fangah tu Pathian ponkam he ani za zakhat sang i sang a sang manin hemi mituai Hebru sungah kin siar hnak ah sang hnak ti hnak tu kin hmuh awk lo hnak, kin mit in khai hmuh awk lo hnak, um tengteng tu i, cang tengteng tu i ti sang hnak i ti. Cia bangin Noah khai he ruahte khai hmuh awk lo, leibuppui ti lik li awk khai hmuh awk lo. I na pui kho a hmuh awk lo hnak, Pathian ei ponkam a i manin sang i. Za zakhat sang manin zei bawn i pa, Pathian ei ruat hnak bangin lawng bawn i lawng sai. A sang hnak vum ah zei bet i pa ti fangah per hnak bet i. Pathian in he Noah he leilungpui he som tu i khuat cia manin lawng bawn tu ti si lai. Noah in sang khal si lai, lawng bawn lo le kho luat cuang ai, luat cuang tu lo i. Cia manin sang hnak le per hnak ti he hmun khat ah ṭuai kul i. Noah in a sang hnak vum ah per hnak maw, lawng Pathian in lawng bawn tu ti manin lawng bawn le, lawng bawn le cia manin Noah le a innsungsang te luat hnak hmu i ti he Bible sungah fian neu hmu i si. Cian Noah in lawng a bawn fangin kum zei bawn pa, 120 sung bawn i. Noah in lawng 120 sung bawn. Ciami ni siar in lawng a bawn fangin a beidong aw, a sik piat aw, piat lo i beidong lo i. Ni khat bawn ruahsi cuang lo, zarh khat bawn ruahsi cuang lo, thla khat, thla hnih khim ruahsi cuang lo, kum khat khim ruahsi cuang lo, a beidong aw, beidong cuang lo i. Zeimanin Pathian ei ponkam za zakhat sang i. Ni khat ni ah tu he leivum he ting som tengteng tu i Pathian ponkam i manin ti za zakhat sang manin beidong lo i. Kin sala tu i maw? Thla hnih, thla thum tung Pathian ponkam bangin hlun sing lai. Nota tu bei kin dong tu ha. Beidong lo i. Cia manin sang hnak ngaingai ti hnak he, sang hnak he beidong lo i. Thinlawm lo i, sik piat lo i. Ni siar fe de, a lawng tu sa de. Kum khat khim, kum hnih khim, kum ha khim. Beidong aw, beidong cuang lo i. Zeiman beidong lo pa, sang hnak a nei manin. Sang hnak ngaingai nei lo se lai. Za zakhat sang lo in. Pathian he aw, leilung bumpui he ti nik ruai tu, ti sum tu in ti lo. Kum 10 khim hang, ti le sum cuang lo. Zei ruah le far khat le hmu cuang lo. Hiang tu, i zawl i tu i khai ti. Sang hnak, za zakhat sang lo fangah tu, bai neu i maw. I khal se lai a beidong lo hnak tu zeiman pa ti fangin. Pathian ei ponkam hia, a hmuh awk lo hnak, a sik ku zin in khai zin awk ben lo hnak hia, sang thuah manin i, ti he tu zing zan ah rel ka hiam i. Cia manin sang hnak ti hnak he, sang hnak lek in famkim thil lo le, sang hnak lek in tawk lo le, sang hnak vum ah zei bet i pa, per hnak lo bet kul i. Per hnak lo bet fangin, beidong hrimhrim tu lo he, hemi Noah thu le hlan Pathian in kin cuk i. Cia bangin tun caan a khai kin te, Pathian thu le hla te pawl he kin sang i sing. Jesuh Khrih he i nun autu i ti he sang i sing. I nunnak he lei tisa pui botu ei ni ni khat ni ah sang i sing. Kin lei tisa bo hnuah fangin van ah kum zangza um tu i sing ti sang i sing. I le khawh ciami kin sang hnak he sang menman ngah ai. Sang menman ah i e, kin thi tu e, can Kin thi ai khaw van ah kai tu e ti men ma sing lai. Cang thil ai, cang thil hlah. Kin sang manin, kin sang hnak bangin zei kul i pa? Perhnak kul. Zei pertu pa sin? Aw, kin Bawipa Jesuh Khrih ai. Nun dan tu, um dan tu te kin cuk hnak tu, kin cuk hnak te kha kin in kul, kin kul i. Cia manin, piangthar, piangthar ti kin kang tu ti lawn le, vai khat thei so khai nge awm cuang lo. Piangthar ti dun le kin mah tu, khawm khai khawm awm cuang lo. Bible khai siar lo. Cia bang tu, zawt sing lai nang sangtu mi lo aw sim, ti sing lai. Ye, kei sangtu e, kin ti teng teng tu i khaw. Na piangthar lo i aw, ti sing lai, thar e ti lo tu i si khaw. Piangthar mi pakhat ai, maw, Pathian thu khai ngai hiam cuang lo, so khai ngen hiam cuang lo, a hluh khai pe hiam lo, pumkhawm khai hiam lo, fangah tu, a sang hnak tu zei pa? A ṭuh hang e. A ṭuh maw? A ṭuh. Cia manin sang hnak a sit tu te pawl tu, zei lar tu i ti fangin, kinmah kin sinsak in lar tu i. Kin perhnak in lar tu i. Kin bawnhnak in lar tu i. Kin ponkam in lar tu i. Noah khai Pathian ai a thut a cah hnak sang manin a sang bangin a ruai hnak bangin per i. A per hnak bangin beidong lo deuh per manin leilung pui ting sawm fangin Noah le a innsungsang te tu luatnak ngah i ti he hmu i si. Cun Hebru mituai 11:8nak lamah sik lala le sik khaw Abraham thu hmu i si. Abraham khai Pathian ai ponkam he za 100 sang i Pathian in na innsang le na lo na ram na thilri te hlum tu lai keimah ai na pek i pek tu hnak ram ah feh tu tin ruai i za 100 sang manin ani khai a kon lam feh tu ling lo a nu le pa a inn te a thil nei hnak muahmuah hlumai Pathian ei ruai hnak bangin feh i, feh i. Cia manin zeiman feh ngam pa ti fangin Pathian ei ponkam kha za 100 sang manin feh i. Sang lo i si lai tu. A ngaingai tak Pathian ei ruai hnak tak hi a ngaingai ni maw? Koi hlah, thai hna lamah feh le ang. I lo le khaw, hmaizarh lamah feh le ang, ti thei tu i. Za 100 sang manin a ruai ve pan ca ani khai a kon lam feh tu ti ling lo, Pathian ei ruai hnak bang feh me ni. Feh, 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 feh le mah ruah hnak bang lo. Harsa phunphun tawk hang. Rikam tihal tuar hang. Ral phunphun tawk hang. A beidong aw. Beidong lo. Beidong hrimhrim lo. Kin bang sing lai tu maw? Feh kin ruai bawl sa lai. Feh, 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 feh. Ri kin kam, ti kin hal. Cia fangah tu. Pathian he i zawl i tu, i capoh i tu, i ti lel thei deuh le. Mah ina maw? Din den kawk neu sung hna neu kha lo ai thei le maw? I le ani zeimanin Pathian ei ponkam, Pathian ei a ruai hnak kha za 100 sang manin beidong lo deuh in feh suak so i. Feh, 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 feh. Harsa phunphun tawk. Rikam an. Tihal an in. Cetin he feh, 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 feh manin. Hnawta ber fangin Pathian ei a tiam hnak ram he hleng i ti he hmu thil i si. Cia manin Abraham ai, Abraham he Pathian ei ponkam khia sang manin a sang hnak bangin bawn i. Pathian ei ponkam khia sang men man per loin, bawn loin, feh loin um se lai. Pathian ei a tiam hnak ram thleng ai thleng cuang tu lo i. Zei hlun i pa, sang hnak vum ah per hnak lo hlun i, bawn hnak hlun i ti he hmu thil i si. Cia bangin, cia le i loin Abraham in a bawn hnak kibak hai beidong lo deuh in bawn ai per i ti he, Abraham thuhla hmu thil i si. Moses thuhla sik lala si. Mosi thuhla khai zei hmu thil i sing ti fangin, Pathian in Mosi hnenah, "He na miphun te sal in suah i Kanaan ram ah feh tu in nangmah kong hoi tu i si," ti fangin Mosi in Pathian ei ruai hnak khiah letkhan le Pathian ei a tiam hnak ram Kanaan ram he hleng tengteng tu ing ti hnak he za 100 sang i, za 100 sang man in leibum ei a nuam thil hnak siangpahrang fanuai fa a i hnak ve sene buk rong ur ur a i hnak zing le zan duh duh ding pha ai pha tor muahmuah vek sanin pakhat khai ir loin Pathian ei a ruai hnak, Pathian ei a tiamkam hnak he sang manin ciami hmuahhmuah hlum le a mipui te kha kong hoi in vak i feh i Kanaan ram lam panin feh teng lai fangin harsatnak tawk um ti fangah tawk lawlaw. Leitisa khai rikam ki hal tuar i cia lek zo loin a mipui te pawl in duh tawk ui phan le a mipui te in hau le a phunphun in relhnak phunphun he tuar i, in a pui khawh Mosi he beidong awm ti fangah beidong lo i, beidong leu neu in a mipui te pawl he kong hoi vivo, kong hoi vivo he hmu thil i sing. Cia manin ani sang hna, a sang hnak vum ah per hnak thawn in hlun fangin a mipui kong hoi ngam i, a mipui kong hoi bangin Pathian in a tiamkam hnak Kanaan ram he a mipui te hleng i, ani tu hleng ben lo, in a pui khawh tunia caan tian Mosi ti hnak he Israel mi tein pa ber dinhmun ah dah ngiau lai i, Mosi he a nunnak bo in a nunnak liam khal salai a hming tu tian thi thil lo i, amah ai a kong hoi dan thu te pawl he tun tia tian he ai susun khe cawn tlak in um i, cemi te kin sik fangin hlanlai ai thukham hlun song ai sangtu mi te kin sik fangin sanghnak vum ah zei um i ti fangah perhnak um de. Perhnak vum ah zei um be di ti fangin beidong lo neu in thinsau ngai in per de i ti he hmu i si. Cian hnuahlun san ah sik lala si. Hnuahlun san ah khai hnuahlun te pawl in hnuahlun te hnenah kin Bawipa Jesuh Khrih ai thu a cah hnak te pawl he ningtu leibum ah kumkhua umtu hnak i lo, ning umtu hmun inn ah van ah inn phapha sa ing ti te pawl thu cah le leilung pumpuluk ah vak tui lai mi hmuahhmuah hnenah thuthang pha rel tui titu ti te pawl he kin Bawipa Jesuh Khrih lo cah i, cemi a cah hnak khiah ani te hnuahlun tein sangai a sang hnak man in ca a ruai hnak bangin per in khuacang ramcang ah feh thuthang pha te rel, ming pom, vit tuar, rikam tihal tuar, a phunphun in harsa te tuar in hnuahlun te um i, hnuata ber bo rekhnak tian in tuar de i, Paulu rekhnak tem neu sik ri a si. Paulu he Rom thawnginn songin hnuata ber bo rek duh caan fangin khua leng lamah suah le ceta khua leng lamah rek duh i hak. He nang he cozah tein he mi na thu he phuang ma ti le na ti hna, phuang thotho i manin tunah he na rek duh hang i tin tin khai ani beidong cung lo i ngam i, ngam i, ciami bangin khualeng ah suah ai, khualeng ah a hawng he vang in veikhat tan a tan i ti Paul. Ca vang in tan le veikhat tan tan kio le a lu he leihnia zuk i, zuk le leihnia he a hleng ve pan he leihnia a hleng le hiti vei thum pek lai i ti. A vei thum pek ah he Jesuh, Jesuh, Jesuh vei thum au man i ti. Citluk rori in ani te sang hnak kho he. A phunphun in remnak tuar na pui le tlungah beidong lo i. Beidong lo i. Zeiman beidong lo pa. A sang hnak za khat sang i. Leivum ah kin harsa na pui, van ah kin nun nuam tu, kum zangza nun nuam tu ti he ani te za khat sang i. Van thleng awng awm ani te, thleng awng lo ai su khai. Van he hmu awng awm, hmu awng lo. I le kho tu nia kin te ta. Vanram hmu awng tu um le sung kho. Siamal sawm in tu a thlam neu hmu wa bang maw. Vanram he hmu awng lo i si. I na pui kho um i ti sang i si. Chawngkhuah lam teng ai su ti na maw ca. La sa le. Vancung ram ah kin nuam le lo fangin tang kon ti tu ti sa i ti maw. Hoi lo lo. I le, zeiman in a maw lo hnak pakhat tu zei i ti fangin, vanram he zei bang i ti tek awng lo hang tu i maw. I le, cekin ka he a ngai tu sang hnak he mi voi bang i si. Vanram he hmu awng pa sing maw, hmu awng lo, thleng awng maw, thleng awng lo. A nuam le nuam lo khai, ling awng lo. Cia na pui le, kin te sang thuah, kin sang thuah hnak, cia cia sang hnak i. Cia mi kin sang hnak, kin sang thuah hnak khia. Sang in ti men ma ngah lo i. Cia mi Hebrew, James sungah khai zei kin ti pa ti fangin. James a khan pui 2. A beu 20 lam ah khai sik le sil kho. 19 lam ah maw. Khuavang te khai. Pathian pakhat lek um i ti he sang i ti. Khuavang te khai. Bawi Jesuh khai he Pathian Fapa i ti sang i kho. Sang na pui kho. I le kho, sang hnak in vanram, sang men man vanram kai tu i si lai. Khuavang te kha vanram kai tu bang maw. Khuavang te vanram kai ai. Kai tu tu lam pui har deuh. Ramhuai te khai he Jesuh he Pathian Fapa, leivum nun autu bawi i ti he, khar i ti he, ramhuai te khai sang i. I le kho, sang, a sang hnak lek in, per hnak um lo, sang hnak lek in, van kai tu ti si lai, ramhuai te khai van kai tu bang maw. Ramhuai te van kai ai. Kai tu lo. I le, Germany kin te tu na, nang le kei khai. Sangtu kin ti dun fangin, kinmah le kinmah mi piangthar sangtu in, sangtu diktak in ti le sim kho. Kin sang hnak he zei lar tu pa ti fang a thei lar tu i, per hnak in lar tu i, per hnak um lo ai mi tuai kin ti hnak bangin sangtu in, mi piangthar in ti lo, um khai khawm lo, chaw khai ngen awng lo fangah tu kin sang hnak tu a tu. Cia te tu sang hnak ngaingai i lo i. Cia man u le nau tun caan ah kin te kin sang hnak i hnak he zei lar aw i tu ka si. John kuat khat a khanpui 3 a beu 18 hnak siar tu i si. Ka fale tla, kan duhdawt awknak cu ṭongkam le awka men in si ding a si lo. Duhdawtnak taktak cu hnaṭuannak ah a langmi si ding a si, ti. Itnak ti hnak hei pawnkam men man na it ding ti men ma he famkim lo i ti. Itnak ti hnak khai, itnak na it sing he na it ding ti hnak he zei la roi tu, pernak in la roi tu i si, tin Bible sungah kin ti fekfek i. Unau lo com lam ten la phuah le tutian i hai thil lo hna. Tuna, Michael in tu thiam tu bang, kei tu a chorus neu le thiam, zei i ti fangin, mi zawl thiam ning pon hlum, khia lau kul ngai i, na it ing ti rong ra khai a pong bai neu i, ti maw? Na it ing ti rong ra khai a pong bai neu hman law law. I le khaw na it ding ti pong men man famkim aw? Famkim lo i. It ding ti hnak he zei la ruai tu, per hnak in la ruai tu. Pathian khai kinte a fate, fate ning it ding kin ti. Ning it ding kin ti kin au cong lo se lai. Pathian in he fate pawl, leilung mite pawl, ning it ngai kin ti men ma se lai. Kin au cong lo se lai. Kin vek se na hell ah tlot feh thotho tu bang sing lai. Zei phanhem tu ni aw? Phanhem tu lo. Na Pathian in he leivum mite fate ning it ding ti hnak he it hnak a la ruai hnak ah a fapa neihsun Jesuh Khrih amah rori khat in he it hnak he la ruai ti he Bible sungah John kuat khat khanpui 4 a beu 9 lam in he siar le si khawh hmu thil i si. Cia man in kinte kin sang hnak tang he tunah zei bang i pa? Kin sang hnak tang zei bang i pa? A ṭuh maw a sit i pa? A sit i le khaw tu per hnak in la tengteng tu i. A ṭuh i le khaw tu per hnak um lo sang men ma, cia cia sang hnak a ṭuh i. Mituai James ah a khanpui 2 a beu 14 lam in kin sip fangin zei ti pa? Mi pakhat in pakhat harsa rikam i maw, i hlah le khaw, khuasik, hnipuan nei lo, ciami he hmu fangin rikam tu hnenah, "E, Pathian in hmuifu na pe tu seh, na ril puar tu seh law," tin ti seh lai, a ril puar ai in ti. Puar ai in, puar hlah, zei kin kul, he law, na rikam rong neu ai tu law, ti fangah tu, a ril puar tu i. Khuasik, angki nei lo, fawi lawn, malaria an maw, hlawm hlawm dek do, ciami he hmu, kin in hmu fangin, aw, i rual na khuasik ngai bang, Pathian in hmuifu na pe tu seh, na khua lum tu seh law, ti seh lai, lum ai in. Kin awka men ma lum tu lo, zei pa? Puan angki neu he, angki lum neu sil tu law, ti fangin, lum i ti he. A beu 14 lam in, 17 lam tian sik le sing, siar le sing, ti ni si. Cia man in kinte, sang hnak kin ti hnak he zei la ruai tu ka si, ti fangah per hnak la ruai tu. Per hnak, kin per hnak pha le khaw aw, i sang hnak he pha i ti he. Tunah kinmah le kinmah sik dun sal a si nge. I sang hnak lamah, sang hnak lamah kin khangso sinsin ti fangah maw, sawngen hnak khai zei ti pa si? Sang hnak lamah kin khangso sinsin tu hnak ah ti sawngen i sing khaw. Cia tu sang hnak lam tu kun ti khangso thil tu. Kun ti khangso thil tu i ti fangin. Kin sang hnak sang sinsin, sang hnak lamah khangso ti hnak tu per hnak ah lar sinsin le khaw aw, he te sang hnak he sang sinsin, kho sinsin i bang te he lar in. Thuṭhimnak ah Kuchai lama ti la, la sing maw, Kuchai lama te tu nia tam deuh khawm a ni. Kuchai lama te he hlanah kin nung kum, kum hmasa lamah pumkhawm fangah he minung panga, pali dung khawm thei le. Cica, a i khai do bai ro, hmuk khai do bai ro. E i lang hnih dung le khawt tu, hmuk dung le khawt tu, fang ram an dung le, nuam thei khawm men lo. I le, kin sang hnak cica i hlah. Cia fangah tun lamah, tun kum ah, Kuchai lama te a sang hnak kho lawlaw, a sang hnak khangso lawlaw, ti he a kon ti bu thil pa si. Tunah tu minung 30, 30 le ti khawm hang. Ciami a khawmnak kin hmu ve pan, aw, Kuchai lama te he a sang hnak khang i bang ti he hmu thil i si. Cia man in i rel hiamnak sawn tu zei ti fangin sang hnak kin khang vivo, sang hnak lamah kin khang vivo ti hnak he, zei lar pa ti fangin per hnak in lar vivo i, i sang hnak ah khang vivo tin mitmu thiang in zei kha per lo in um thiang sing lai. Cang thil ai, cang thil lo i. Cia man in kin sang hnak khang vivo le khaw, khawm lamah khai zuam sinsin, pek hnak lamah khai zuam sinsin, sawngen lamah khai cak sinsin, maw, Pathian na per lamah het chet lo zuam, lasa lamah khai, kin thiam sinsin le khaw, aw, i sang hnak khang vivo i bang ti he, cia tin he lar thil i ti he, tun sing caan ah rel kin hiam i, cia man u le nau te, tunah kin te, kin sang hnak ah zei bang i pa, a ṭuh maw a sit i pa, a thi maw a nung i pa ti he, tun sing caan ah kinmah le kinmah he, sik dun sal a si nge. Sang hnak ti hnak tu per hnak thawn tuai ngio ai, per hnak um lo tu sang ing ti men ma tu, kang sang men ma tu a ṭuh i khaw ti he, tun sing caan ah sanghnak thawn panten in Jeim laikuatnak le Hebru laikuatnak zongin kin siknak kum ah a thar in Pathian hmuifu kin bur sal hram seh. Amen. Caan tu chairman in ap sal i si.